Hnub no tuaj, sawv daws tuaj noj mov qhov no na cov phooj ywg sawv daws. Nyob peb soj ntsuam lub tsev no lub sawv daws pawg ntseeg tuaj pab ua na. Zoo siab kawg nkaus, kuv niag muam muaj ob tug ntxhais tiav hluas nkauj ntsug muaj ib tug tub lawm na. Hnub no yuav tuaj noj ib pluag mov xa ma khi ua kev zoo siab. Thauj zaub thauj mov tuaj lawm. Mus tsaws tej zaub tej mov. Ob tug hluas nkauj tuaj peb noj mov ke, peb yog cov ntseeg na. Nej nqa tau as ob tug no xais? Muab tsheb thauj khoom noj khoom haus tej zaub tej mov ntawm no los tib si ne. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom phooj ywg cov ntseeg nyob rau lub ntiaj teb saum huab saum cua. Hnub no peb sawv daws tuaj ua nram ntej uas kuv tso nej pom tuaj ua lub tsev no rau tus nyuam nyob tag. Es hnub no yuav muaj ib pluag mov tuaj noj xa ma khi. Hnub no hnub xav pas tau peb kuj taub luam tuaj pe hawm Vajtswv tag ces peb kuj los rau ntawm lub tsev ntawm no, yuav los noj peb los ua kev zoo siab rau ntawm lub tsev ntawm no na, sawv daws na. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws, tam sim no lub sij hawm no uas sawv daws npaj tau los zaub pluas mov, cov niam tsev sawv daws npaj tau lawm ces kab kees sawv daws tab tom npaj los mus noj mov na, noj pluas mov xa ma khi zoo siab. Kom Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus kom tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo. Yog li ces peb ua tham ntej, saib uas lub sij hawm no peb koom siab thov Vajtswv ntej tso yom. Peb yog cov uas ntseeg ces txawm yuav noj yuav haus los peb yuav tau. Tab sis tham na, tsis tham dab tsi li, twb txog sij hawm peb twb ua lawm. Peb cov maj maj no ces peb ua sij hawm twg sij hawm ntawd, peb tsis tshua muaj sij hawm pheej yuav laub. Mus nyob tom kev tos tos xwb, yog tos no xib hwb yeej caij tsheb tuaj na. Tsis yog, yog tias xib hwb twb piav kom xib hwb Nyiaj Tsu los no ces lawv cov ntawd lawv kuj paub meej tiag ces los lawm. Ua niag luas ib nkaus yeej tsis muaj hauj lwm. Peb Vajtswv yog tus loj kawg. tau muaj tus pais txog kev no ne. Ua lub hom phiaj uas koj npaj tau tseg tiav tag. Es yog li ntawd peb yuav muaj lais kas yuav pib. Thov koj coj peb txoj hau kev, thov koj rhuav tshem tej nim no ntxwg nyoog kev phem tab kaum txhua yam tsis zoo ntawd tawm pov tseg. Es thov koj coj peb txoj hau kev no kom mus rau qhov zoo xwb. Yog li txhua yam uas peb yuav pib no thiaj muab fij tso ntawm peb tus Tswv Yexus koj lub npe zoo. Amees. Thiab ces yog xib hwb uas Yeej Tsu yog tuaj koom qhov no thiab no yom, tab sis peb kuj tsis paub thiab ces tam no los yus kuj tseem los tsis tau txog qhov no. Ces uas xav hais tias uas txhua yam ces uas xib hwb lawv ces muab tso rau tom qab yom, peb tham peb tham ua ntej. Hnub no ua ntej no yom kuj ua tsaug rau xib hwb Thawj Hmoo uas ho coj Vajtswv txoj kev hlub tuaj pab rau peb tus tsev Zeb lawv tsev yim neeg uas lawv kuj yog ib tsev uas los nrog peb ntseeg Vajtswv tab sis tsis muaj tsev nyob yom, los me. Yog peb pawg ntseeg kiag los peb twb pab tsis tau. Xib hwb ho muaj txoj hau kev, muaj siab hlub Vajtswv. Nyob zoo xib hwb. Vajtswv foom koob hmoov koj tuaj. Siab rau peb pawg ntseeg tshaj plaws li. Peb kuj muaj kev zoo siab rau xib hwb, txoj kev uas xib hwb tau pab rau tus tsev no yog ib yam uas tshwj xeeb thiab tau pom rau zoo siab tshaj plaws, ua tsaug ntau ntau rau. Ib pliag muaj dab tsi los yuav caw xib hwb los hais tom qab thiab yom. Peb sawv daws siab ib pliag xib hwb los peb. Ces kuv ho yuav tham txuas ntxiv yog qhe qha ntau yom, txhua qhov tsis tau xov vim lub sij hawm nag hmo los peb ua tsis tau, cov qha no los tsis khov thiab ces tsis tau ua ces peb ua tsis tau laib. Ces ua tiav yam mej pom no xwb. Ua ntej yuav tiav li no mas kuj yog los ntawm kev koom tes hauv peb pawg ntseeg tag nrho xws li cov txwj laug, cov thawj coj, cov niam tsev txiv tsev nej sawv daws tuaj koom sib cog koom tes, peb ua no yog ib qho zoo siab uas pom tias nej sawv daws kuj hlub Vajtswv tes dej num kawg nkaus thiab nej kuj tso hauj lwm pov tseg, nej thiaj li tau tuaj sib cog pab sib koom tes ua thiaj tiav li no. Ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus muaj lub siab dawb siab zoo tso Vajtswv hauj lwm pov tseg tuaj ua no. Kuj yog hnub no yog ib hnub tiav lawm, nco tag nrho nej sawv daws tej txiaj ntsig nej tej heev ngas uas nej tuaj pab no. Tsis yog zaum no xwb, tom ntej no peb tseem yuav sib pab ntau zaus tshaj qhov no mus ntxiv thiab. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws tseem yuav koom peb sib cog ua kom peb tus Vajtswv tau ntsej tau muag tau koob hmoov thiab. Qhov no hais rau peb sawv daws hais tias qhov thib ib yog peb ua los ntawm txoj kev sib pab. Yog thaum muaj cov xib hwb cov ntseeg sawv daws muaj kev pab li no, los qhov no yog peb sib koom tes peb thiaj yuav txais tau. Yog peb tsis sib koom tes, yuav tuav yaj hais tias zaum no tseem muaj kev sib pab li no los yog hais tias peb tsis kam txais tau, ces yeej pab tsis tau leej twg li thiab os. Yog peb tsis tau siab txais tau ces txoj kev pab ntawd thiaj li txais tau thiab, qhov no yog ib qho hom phiaj uas yog peb cov saib xyuas nej, peb pom zoo no ces cia peb txais tos, muaj li cas peb sib koom tes, peb txais tos thiab thiaj tau pab rau peb cov ntseeg thiab. Qhov thib ob mas yog peb yuav tau koom tes li qhov uas peb tuaj ua tiav hlo no, yog peb tsis koom tes, txawm yog kuv ua hauj lwm Vajtswv tau ib vas thiv no xwb los Vajtswv yuav foom koob hmoov rau peb tej kev tsis noj tsis haus peb yuav tseem tau ntau tshaj qub ntawd. Dhau li ntawd lawm peb kuj tseem tau nqi zog rau lub sij hawm thaum peb ncaim lub ntiaj teb no mus nyob saum ntuj ceeb tsheej los peb kuj tseem yuav tau nqi zog thiab. Qhov no xav hais tias sawv daws txhob quav zog, tom ntej no yog muaj dab tsi los peb sawv daws ib nyuag tuaj sib koom tes. Thaum no kuj yog ib yam hauj lwm maj heev, yog muaj qee leej qee tus peb kuj hais tsis txog tsis paub, es nws kuj tsis tau tuaj pab peb los txhob tu siab, lwm zaus peb mam ho rov qab hais dua. Txhua txhua tug tsis muaj kev pab koom dab tsi, muaj hauj lwm ua dab tsi nej kom sib koom tes thiab kom sib tuaj ua na, ua Vajtswv hauj lwm xwb ces yeej tsis muaj ib yam twg yuav paub peev li, yam twg los puav leej tau. Qhov thib peb yog peb ua tau ib qho li no lawm, zej zog teb chaws ntsia pom hais tias peb ua tau li no, yog qhov no yog ib qho zoo heev es ua rau zej zog lawv pom peb Vajtswv yuav tau ntsej muag tau koob meej thiab. Yog peb ua tau li zaum no ces sawv daws hais tias cov ntseeg hais tias pab pab txawm nqi tes kiag, nqi tes kiag li zaum peb ua no mas zej zog thiaj yuav pom tias kev pab nws pab tiag tiag. Yog tias hais xwb, hais xwb tsis nqi tes pab, yog tsis pab ces yeej txawm hais xwb li tau. Ces zaum no yog ib yam nqi tes ua rau peb sawv daws pom. Li no txawm yog lub tsev me me xwb zoo li no, txawm yog ua tau tsis xam nev li no los peb yeej tau lub suab lub npe zoo heev lawm. Lawv cov tsis ntseeg los lawv yuav pom peb ntseeg muaj kev sib hlub sib koom tes li no, lawv yuav thuam peb tsis tau thiab lawv yuav hais tsis tau li cas rau peb lawm. Qhov no yog qhov zoo tshaj plaws rau peb. Ces nej cov ntseeg, peb hais rau peb cov ntseeg, tsis hais tias niam tsev txiv tsev, tub ntxhais hluas, peb txoj kev ntseeg yog hais Yexus hais peb ib leeg yuav tsum hlub ib leeg, ib leeg yuav tsum pab ib leeg. Kev hlub ces yog li no xwb tiag. Sawv daws tuaj koom tes no ua, yog thaum peb pom hais tias tus no txom nyem los tus no muaj kev mob kev nkeeg yam tsis pab heev yam peb pab heev yam, nej qhia peb tsis muaj los peb pab dag zog los yeej puav leej yog kev hlub lawm. Ho thaum muaj mob muaj nkeeg ib tug muaj mob peb ho peb pab, peb pab los yeej yog kev hlub. Yog peb ua tau li no, kuj yog ib qho zoo tiag tiag, peb ua rau teb chaws pom, teb chaws paub hais tias peb yeej sib hlub tiag. Peb ntseeg mas yeej hais tias peb yuav sib hlub sib hlub, tab sis yog ua tsis pom ib yam rau teb chaws pom ces lawv yeej tsis tau qhuas tias peb sib hlub ua ntawm, tab sis zaum no yog ib zaug peb ua tau li no los pom hais tias teb chaws yuav pom peb yeej muaj. Dhau li ntawd lawm peb tsis caiv, tsis caiv, muaj hais tias ib yam li thaum uas tsis tau tawm ntawd na yog los ob leeg mus poob tsheb tag, xiam tag coj los tha ua ke nyob rau hauv kwv tsev. Hmoob tuaj Hmoob tias yog nej cov ntseeg los nej tseem ua tau li no thiab los? Tau pom dua li lawm, tab sis peb kuj ua li ntawd, kuj tso pob ntseg mloog thiab dhau lub ntawd los seb puas pom xwm dab tsi, tej zaum mas yeej yuav muaj xwm tuaj xwb ntag, yeej yuav muaj vij muaj sw xwb ntag, kuj los ntsiag to thiab lawv thiaj mam paub tias ua cov ntseeg ua laib tiag. Tsis cav tsi lawm tiag tiag lauj, ntseeg Vajtswv lawm ces txhua yam lawv, Vajtswv saib xyuas lawv lawm tsis muaj dab tsi lawm tiag tiag li. Kuj muaj ntau yam ua rau lawv thiab peb tsis sib thooj, peb thiaj ua tau, thiaj ua tsis tau lawm. Ces zoo siab kawg nkaus na, ua tsaug tag nrho, ua Vajtswv tsaug rau qhov Vajtswv tseem pub peb sib kev noj qab nyob zoo rau lub sij hawm no, peb ua tuaj ua tiav li no los tsis muaj yam tsis pab tau peb sawv daws thiab. Ua tsaug rau nej sawv daws tau, nej tau tawm dag tawm zog, siv sij hawm tuaj pab, tus twg tsis hais tus laus tus hluas, cov thawj coj niam tsev txiv tsev los nej tau tuaj pab thiab. thiab. Ib txhia nej kuj muab nej tej nyiaj txiag tuaj yuav noj yuav haus pab, yam nej pab tau kuj pab tib si, qhov no yog ib qho thiaj li tag nrho. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua leej txhua tus xwb yom. Es dhau li no lawm, ces muab lub sij hawm tso rau xib hwb Meej Hmoo koj yog tus coj Vajtswv. Dab tsi los kuv tseem pab tsis muaj tag nrho, tseem pab kuv txhua yam. Kuj ua tsaug rau peb cov phooj ywg sawv daws, tsaug rau xib hwb Tooj Vas, xib hwb, rau xib hwb Maiv no, nej kuj, nej nyaj, nej kuj txais peb qhov kev pab no thiab. Kuj ua Vajtswv tsaug rau tej yam hauj lwm. Vajtswv txoj lus nej hais meej hais tias peb yuav tau hlub cov niam ntsuag thiab pab cov poj ntsuam. Peb yuav tau taug Yexus tus ntawd tau, Yexus ua li cas ces peb yuav ua li ntawd. Ua tsaug rau lub sij hawm uas nej tau tuaj ua tsev, feem ntau no ces kuv tuaj nyob dawb xwb. Hais txog tias lub tsev ntawd tag tau mus li cas ces kuv tsis hais rau nej sawv daws yom, tab sis peb tus Vajtswv yog tus npaj thiab Vajtswv yog tus paub. Thaum nej pom kuv no ces nej xav tias o, nws yog ib tug neeg haib kawg, tab sis tej zaum nws kuj nplua nuj heev, tab sis tej thaum nws kuj ho tsis zoo li lub ntawd, ciaj ntswg thiab ho laus laus lawm los kuj tsis ua li cas. Tab sis tiag tiag no ces kuv xav nej nas kuv tus kheej thiab kuv lub txuj ci rau nej sawv daws paub ua ntej xwb. Kuv yug los kuv ib txwm tsis tau pom leej twg lub khaub ncaws dua. Kuv yug los kuv ib txwm kuv tsis tau nrog leej twg zoo tau zoo noj tau zoo haus. Tiag tiag nej tsis tau paub, tej zaum nej tsuas pom luag tej ua nam xwb, tab sis kuv txeev noj qos ntoo hauv cov yias uas lawv hau rau npua noj. Kuv txeev noj cov pob kws uas lawv hau rau npua noj. Kuv yeej noj li ntawd los txog qhov kuv loj hlob, kuv kawm ntawv tiav los kuv yeej tseem noj li ntawd. Kuv yeej noj txog xyoo 2002 2003 kuv tseem noj nyob pem Xias Phom. Kuv tsis hais tus tib neeg nrog kuv neej nyob ntawd es kuv tau noj ntawd, tab sis txawm yog lub sij hawm ntawd kuv yog ib tug ntseeg Vajtswv, lawv yog ib tug ntseeg Vajtswv los kuv tseem ua lawv phem thiab kuv tseem noj cov pob kws hau hauv lub yias xwb. Kuv poj niam kuj tsis yog ib tug neeg nplua nuj, nws yog ib tug me nyuam ntsuag xwb thiab. No wb thiaj li txiav txim siab tias wb yuav tau muab wb lub neej coj mus pub rau cov tib neeg uas xav nyiam. Ces tej program no tsis yog lwm qhov, lossis tsis yog lwm tus kom wb ua, tab sis wb ua hauv lub neej tuaj xwb. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej, nej nyob no ces nej thov Vajtswv pab wb, seb xyoo tshiab wb teeb tau lub hom phiaj ntxiv lawm, wb twb ua teb dej num no tau plaub lub xyoos, ib lub xyoos twg wb ua plaub lub tsev. Ces xyoo tshiab seb wb qhov program no puas muaj ntxiv lawm. Yog wb xav tias wb yuav hloov wb txoj kev ua neej nyob no ces wb kuj tsis paub tias xyov wb yuav mus ua neej nyob li cas. Muaj peb qhov chaw uas yuav toob kas wb, ib qho ces yog Guyana, lawv yuav toob kas wb mus ua xib fwb rau pawg ntseeg nyob Guyana. Yog mus Guyana ces yog 15 xyoos mam tau los. Ho yog tias mus Phab Maj no ces 5 xyoos, mus Nyab Laj no ces yog 3 xyoos. Ces wb tsis tau teb qhov twg hais tias wb yuav mus li. Ces thov Vajtswv coj peb sawv daws txoj kev. Es yog mus es ho tsis muaj lwm hnub lawm thiab tsis muaj tag kis lawm no ces peb mam sib ntsib nyob Vajtswv lub xub ntiag. Ua tsaug rau peb sawv daws txoj kev koom tes. Thov Vajtswv foom koob hmoov. Kev ntseeg coj los ua qauv yom. Vajtswv yuav pab peb mas yuav muab lub hom phiaj zoo rau peb mas peb yeej tsis paub li yom, tos nco xwb yom. Yog nej tsis ntseeg los nej kuj noog niam tsev zeb tau yom, rau qhov nws yeej tsis paub li yom. Vajtswv muab lub hom phiaj zoo rau peb mas peb yeej tsis paub yom. Tsuas yog peb siv peb txoj kev ntseeg, peb yuav tsum rau siab ruaj siab rau ntawm peb tus Vajtswv xwb ces Vajtswv yeej muab lub hom phiaj zoo rau peb txhua txhua tus, tsis yog Xam Phob niam tsev xwb na yom, tiam sis Vajtswv nws yuav muab qee qhov sib txawv yom. Yog li ntawd kuv tsuas hais li no rau peb cov niam tsev los yog peb cov hluas, peb cov txiv tsev txhua leej txhua tus hais tias txhob tag kev cia siab. Qhov no ntag lauj, qhov uas Vajtswv muab hom phiaj zoo rau peb, ua rau peb yeej tsis nco qab xav li na yom. Yog no peb ua Vajtswv tsaug, kuv tsuas muaj ob peb los no txhawb zog rau peb txhua tus. Ua Vajtswv tsaug yom. Vajtswv txoj lus hais tias cov me nyuam ntsuag los ntseeg Vajtswv ces thawj coj yog niam thiab txiv yom. Cov pog laus laus yawg laus laus tsis muaj tub muaj kiv los ntseeg Vajtswv ces thawj coj txwj laug yog tub yog nyab. Yog li ntawd Vajtswv kuj xav peb los nyob rau qhov no, kuj muab lub npe ntawd coj los rau wb ob niam txiv hauv tus es, tiam sis wb kuj pab tsis tau cov ntseeg yom. Kuj tsuas yog tso ncauj thov Vajtswv hais tias Vajtswv yog tus pab, es wb mas yog tus nqis tes pab ua ntawm lub dag lub zog xwb. Niaj hnub taij thiaj thov Vajtswv hais tias nyob hauv pawg ntseeg no kuj muaj coob tus cov txom nyem. Txhua tus lawv tuaj saib wb mas lawv yeej tsis paub tias lawv hais li cas rau txwj laug, tab sis cov xib hwb hais rau kuv hais tias saib koj pawg ntseeg mas muaj, saib pawg ntseeg Vajtswv muab rau koj saib mas tib co me ntxim hlub xwb yom, cov txom txom nyem ntau ntau. Tab sis kuv hais tias txawm li cas los Vajtswv yog tus hlub yom, peb kuj ua Vajtswv tsaug qhov hnub no Vajtswv kuj npaj Vajtswv txoj kev hlub. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus muaj feem nqis tes, thov Vajtswv kuj foom koob hmoov rau txhua tus uas muaj feem pab nyiaj txiag yom, tsis hais tus twg, tus ntawd yog Vajtswv yog tus npaj thiab pab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau txhua tus uas muaj feem hnub no, cov pab nyiaj lossis pom cov pab dag zog. Ntseeg thiab cia siab hais tias tsis yog tas rau zaum no xwb yom, Vajtswv tseem yuav npaj ntau ntau zaus ntxiv rau tom ntej rau peb. Es ua li xib hwb hais ntawd yom, tej zaum kuj tsis paub hais tias wb puas yuav muaj feem ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no ntev npaum li cas pab nej ntxiv lawm, tab sis qhov ntawd yog Vajtswv yog tus npaj. Yog hais tias tseem muaj txoj sia lub zog nyob los yog Vajtswv npaj lub twg tuaj wb tseem yuav txais tos li uas Vajtswv pom zoo. Tab sis yog tias Vajtswv ho hu peb mus ua ntej lawm los ntseeg thiab cia siab hais tias tus los tom qab uas sawv cev yeej yuav pab nej. Es peb tho txoj kev rau nej sawv daws taug lawm, xav kom peb tho tau los nej sawv daws koom tes yom. Ua Vajtswv tsaug. Kom nej yeej meem ntseeg siab xav, xav kom nej yeej txhob tim Vajtswv, txhob tso Vajtswv tseg. Lub neej ntiaj teb no yeej tsis muaj ib yam twg yuav pab tau yus kev kom yus dim kev tuag tus ob lawm, twb yog Vajtswv xwb. Ces nej ntsia Vajtswv kev hlub los li no, cov ntseeg tuaj pab nej li no, ces nej yuav ntseeg los tuaj tshaj qhov qub ntxiv los xav kom nej ntseeg. Ho nej tias nej tsis ntseeg, es Vajtswv tej kev hlub pab pab tau nej zoo lawm ces nej tso Vajtswv tseg, nej tsis quav ntsej Vajtswv lawm no los kuj tsis ua li cas, peb kuj tsis xav li cas thiab. Tab sis mas hais tias Vajtswv hlub nej hauv ntiaj teb no twb tsis npaum li thaum Vajtswv nej mus txog lub tsev ntseeg Vajtswv hlub nej. Vajtswv xav pab kom nej zoo nej dim no yog lub pom, lub peb tshaj txog hauv ntiaj teb no tsuas yog pab kev hlub li peb pom nej, nej muaj mob los peb kuj tuaj saib nej, tuaj thov Vajtswv rau nej, muaj nyiaj txiag li cas peb kuj pab li peb pab tau xwb. Nej tsis muaj tsev nyob los Vajtswv txhua cov ntseeg tsuas tuaj pab ua vaj ua tsev no rau nej nyob xwb, ces tus kam noj kev haus nej yeej tseem khwv nej noj nej haus, nej txom nyem thiab muaj los yog tseem yog siv nej lub peev xwm nej lub dag zog. Txhua yam li yeej pab tsis tau kom nej zoo hlo, hloov kiag lub neej tshiab tau tsis laib na, tab sis kuj pab tau kev rau nej na, tsav lawm. Ces txhua yam nej xav hais tias peb ntseeg ob lub siab lawm, vauv lub siab xwb, ntseeg tus Vajtswv tuaj kom thov coj yus tej me nyuam thiaj mam rau siab ntseeg. Thaum peb tseem muaj txoj sia nyob, yog cov saib cov xyuas nej los peb yeej tseem yuav saib yuav xyuas nej ntxiv. Thaum ntej no yog tsis muaj peb lawm los txhua tej me tub me nyuam los yeej tuav kev ntseeg kom ruaj, es thiaj li tsis plam Vajtswv kev hlub na. Ces hais li no xwb, yog kawg no peb sawv daws tsis muaj dab tsi lawm ces peb txwj laug Nom Lis yog thov Vajtswv rau lub pib thi thiab tej zaub tej mov no xwb. Koj tsaug uas koj tso kuv peb cov tub, tsis hais tus dab tus yau tus laus tus hluas kuj muaj lub ntsiab muaj xav tuaj ntawm no, vim yog muaj koj txoj kev hlub ntws los rau peb noob neej rau phauj Npawg Yim Neeg no, peb thiaj li tuaj sib pab tej hauj lwm rau thaj tsam ntawm no, peb thiaj muaj tus zaub tus mov. Es Vajtswv koj yuav foom koob hmoov rau cov uas muaj tej muaj dej siab siv tej nyiaj txiag ua npau pub rau nkawd, kom nkawd yuav muaj noj muaj haus thiab yuav ua tej teb chaws qhov tej nyuag no yuav nto ncha los yav tom ntej. Koj yuav foom koob hmoov rau tej tuaj pab qav pab num los kom yuav muaj lub dag zog khov los ntawm peb thiab yuav muaj lub hom phiaj uas yuav pub tsis rau ib tug ncig peb cov kwv tij neej tsa nyob thaj tsam ntawm no, thiaj muaj txoj kev sib hlub sib pab sib raug zoo xwb. Es yog li lub sij hawm peb txhua tus peb yuav txais tej tus zaub tus mov no noj los koj yuav foom koob hmoov rau cov uas tuaj npaj qav npaj num tus zaub mov no, lawv siv lub sij hawm los koj yuav foom koob hmoov thiab pab rau lawv thiab. Es cov zaub mov no peb txhua tus yuav noj no koj yuav rhuav tshem tej kab mob kev nkeeg, tej tog taug kuab lom, tej yam qhov ncauj tsis huv paug rau tej zaub mov lawm los koj yuav muab rhuav tshem tawm. Es koj tshuav zaub mov dawb huv lawm peb txhua tus yuav txais tej zaub mov no noj los noj mus kom pab tau tus kheej cev nqaij daim tawv, kom mus ntxiv tau lub dag lub zog, noj yuav mus yeej tej kab mob kev nkeeg, noj kom muaj kev sib hlub sib pab sib raug zoo li tom ntej. Peb yuav ua koj tej dej muab koj tau raws li koj tus dej siab pom zoo xwb Vajtswv. Es lub sij hawm peb yuav noj tus zaub mov no, peb txhua yam no peb thiaj txais thov los ntawm Cawmseej Tswv Yexus Khetos lub npe. Amees. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, txhua leej txhua tus, tam sim no peb cov txiv neej peb noj meej ces tshuav cov poj niam. Yog nyob zoo cov phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua, sawv daws sib ntsib dua lawm lub sij hawm. Nais qhaab no yog ib qhaab los ntawm txoj kev sib hlub txoj kev sib pab thiab tuaj noj pluas npauj pluas mov xab mab khis qhov no rau hauv tus muam lub tsev ntawm no. Yog li ntawd peb sib ntsib dua cov phooj ywg, nej caum kuv qab los txog qhov no ces peb xaus li no xwb nawb, muaj dab tsi peb mam sib ntsib dua hnub tom ntej rau ntawm no na. Yog li ntawd sib ntsib dua, peb mam sib ntsib dua cov xib hwb thiab txwj laug sawv daws tuaj nyob rau ntawm no kuj zoo siab thiab ua nej tsaug. Nej kuj caum caum kuv los txog qhov no los nej zam txim pub, txawm thaij tej qhov tsis zoo los nej zam txim pub thiab nawb.